Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Mencari Wawasan Ilmu. Pada video kali ini saya akan berbagi tentang cerita di mana beberapa hari belakangan ini saya mendengar suara seperti orang berjalan. Nah, setelah 2 atau 3 hari kemudian saya menjumpai ternyata sumber suara ini berasal dari seekor burung. Nah, ini adalah burung yang menimbulkan suara orang berjalan. Nah, ternyata burung ini adalah burung hantu. Nah, apabila Anda semua melihat burung seperti ini, jangan diganggu, jangan ditangkap ataupun dipelihara, karena burung ini dilindungi. Fungsi dari burung ini yaitu membantu para petani untuk membasmi hama tikus. Jadi untuk menjaga kelestariannya, kita menjaganya dengan tidak menangkap atau mengganggu burung tersebut. Biarkan burung ini untuk dapat hidup bebas dan menjalankan tugasnya untuk membantu para petani dalam mengurangi hama tikus. Nah, di beberapa daerah ada juga yang menernakkan burung ini agar para petani dapat menghasilkan padi yang lebih banyak, karena burung ini dapat membantu dalam menangkap tikus. Walaupun suaranya kadang itu seperti menakutkan, mungkin kalau dalam cerita Jawa itu kalau ada suara ini menurut kepercayaan itu ada hantu. Namun sebenarnya burung ini itu fokusnya untuk mencari tikus. Jadi biasanya di tempat-tempat yang banyak tikusnya ada burung ini. Nah, seperti di dekat sawah ataupun di lahan-lahan yang banyak terdapat tikusnya dan banyak kebun, biasanya akan ada burung seperti ini. Mereka hidup beraktivitas pada malam hari, kemudian untuk di siang hari mereka tidur. Nah, untuk bagian mata burung ini terpantul cahaya merah karena pantulan dari cahaya lampu dan sinar dari kamera ini. Nah, pesan dari kami, tetap jaga kelestarian burung ini, jangan ditangkap, jangan dibunuh, tetap jaga ekosistemnya dengan menjaga kelestarian burung ini, sehingga para petani menjadi terbantu untuk mengurangi hama tikus. Mungkin cukup sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.